Eile jõudis meie lakkamatu võitlus Ashley Oaklandile õigluse nimel olulise verstapostini. Kinnisvaramaakler mõrvatakse lausa päevavalges ja juhtum jääb soiku. Kuid nüüd, rohkem kui 10 aastat hiljem, on toimunud suur läbimurre. Täna on päev, millele minu pere on viimase 14 aasta jooksul väga sageli mõelnud. Kahtlusalune on nüüd vahi all. Naine, kes näiliselt elas aastaid tavalist koduperenaise ja emaelu, kuid nüüd on talle esitatud süüdistus seoses selle tapmisega. Keegi ei tohiks kunagi mõrvast karistuseta pääseda. Pered väärivad vastuseid ja iga ohvri jaoks peab olema õiglus. Millised on tõendid, mis seovad selle naise salapärase surmaga, kui prokurörid panevad kokku pikka ja keerulist puslet ning süüdistatav võitleb oma vabaduse eest? Me uurime juhtumit, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Chris Stewart. Tere sõbrad, kiirelt. Turul on palju tooteid, mis väidavad, et aitavad sul parim välja näha, aga raske on teada, kas need tegelikult toimivad ja kas neil on õiged koostisosad. Ma tahan rääkida meie sponsorist Van Manist. Ma olen kasutanud Van Mani Pearl Eye Creami. See on teinud tohutu vahe, aidates mul värske välja näha. Van Mani Pearl Eye Cream ühendab endas loomarasva ja Wildcat Pearl Powderit, mis on üks toitaine rikkamaid koostisosi maailmas naha ja silmade tervise jaoks. Ja nad on lisanud ülitugevat mesilasemat toitepiima, maherohelist teed ning mõned parimad vananemisvastased eeterlikud õlid nagu viiruk ja roos. Koostisosad, mille nimetusi suudad tegelikult välja öelda. Mulle meeldib, kui hea mu nahk pärast selle kasutamist välja näeb. Anna oma silmadele hoolt, mida nad väärivad. Mine lehele vanmando.shop/OTC ja kasuta koodi OTC, et saada oma esimeselt tellimuselt 15% soodustust. Venmen, päris koostisosad, ilma eranditeta. Kui oled kunagi kodu ostnud, siis avatud uste päev on üsna tavaline asi. Lähed ja vaatad müügis olevat maja ning müüja-maakler võib seal olla, et asjadel silma peal hoida. 2011 aastal algas just ühel sellisel avatud uste päeval see mõrvamüsteerium. 27 aastast Ashley Oaklandit kirjeldati tema järelehüüdes kui südames maapiirkonnast pärit tüdrukut, kes elas koos oma abikaasa ja nende kutsikaga Iowa osariigis West Des Moines'i linnas. Talle meeldis veeta aega oma pere ja sõpradega, reisida, käia kontsertidel, mängida golfi ning ta oli seotud mitmete heategevusorganisatsioonidega. Kuid tema suurim kirg tol ajal oli õitsev kinnisvarakarjäär. Ja šokeerivalt oli just see unistus, mis viis lõpuks tema surmani vaid mõned aastad hiljem. Mõrvani, mis jäi aastateks lahendamata mõistatuseks, võib-olla kuni praeguseni. Kui sa kuuled, kes Ashley oli, siis tekib küsimus, kes küll tahaks võtta elu ilusalt, ambitsioonikalt noorelt naiselt, keda kõik tema ümber tundsid ja austasid. Süüdistajate sõnul on see naine, kahtlusalune, 53-aastane Kristen Ramsey, Iowa osariigist pärit abikaasa ja ema. Keegi, kelle kohta tema sõbrad väidaksid, et ta ei teeks kunagi midagi sellist, millest teda süüdistatakse. Aga suur küsimus praegu on, kas see naine on juba 2011 aastast saadik sünget saladust varjanud. Nüüd Kristen Ramsey arreteeriti eelmisel kuul ja talle esitati süüdistus Oaklandi mõrvas. Aga kuidas otsustas politsei, et just nüüd, umbes 15 aastat hiljem, on aeg Ramsey vahistada? Ja mis on selle lahendamata juhtumi viimased arengud, kui see nüüd avalikkuse ees taas päevakorda tõuseb? Nii et kohe varsti räägime nendest olulistest faktidest, sealhulgas sellest, kuidas süüdistatav üritab Kautsjoni vastu vabadusse pääseda, kuigi talle on esitatud mõrvasüüdistus. Enne kui me kõigest sellest ja kaitse väga ainulaadsest lähenemisest räägime, tahaksin rääkida algusest ja sellest, mida me praeguseks tõendite kohta teame. Nii et läheme tagasi 2011. aasta 20. aprilli. Ashley Oakland töötab Iowa Realties. Ta on seal kinnisvaramaakler ja talle anti ülesandeks korraldada avatud uste päev näidis ridaelamus West Des Moines'is, Iowas. See pidi kestma sel päeval kella 1-6. Tema töö puhul üsna tavaline. Prokuröride sõnul saatis Oakland veidi enne kella 2 pärastlõunal e-kirja, sel päeval oma arvutist sõbrale ja nad rääkisid lihtsalt muudest sotsiaalsetest plaanidest. Aga see e-kiri näitab, et tol ajal ei paistnud midagi valesti olevat. Kõik tundus olevat korras. E-kiri näitab, et ta polnud hädas. Ta oli elus ja viibis selles ridaelamus.
avatud uksed olid kestnud umbes tunni ja prokurörid usuvad, et kuni selle hetkeni kulges kõik tavapäraselt, sest siis juhtus väidetavalt midagi. Siin on, kuidas prokurörid kirjeldavad oma versiooni sündmustest hiljutises kohtudokumendis. Samal kuupäeval ja kellaajal viibisid tunnistaja ja tema ema linnamajas, mis javas seina näidiskoduga, veidi pärast kella 2 pärastlõunal. Tunnistaja kuulis näidiskodust 2 valju heli, mida kirjeldati kui mütsatusi. Ja need olid 3–4 sekundi kaugusel üksteisest. Kirjelduste põhjal usuvad uurijad, et need helid olid püssilasud. Avalduses märgitakse, et korrakaitsjad leidsid sündmuskohalt 2 tulirelvast lastud 3,80 kaliibriga padrunikest. Ja nüüd tuleb mängu süüdistatav Kristen Ramsey prokuröride sõnul. Nad ütlevad, et näidiskodu kuulus arendusettevõttele nimega Rotland Homes ning just seal töötas Ramsey müügijuhina. Nii et seda teades mõistad, miks Ramsey võis sel päeval avatud uste ajal olla samas kohas kui Ashley Oakland. Niisiis, läheme tagasi selle juurde, mida prokurörid siin ütlevad. Pärast müra kuulmist nägi tunnistaja süüdistatavat näidismaja välisukse juures. Vahetult pärast seda nägi tunnistaja süüdistatavat oma kodu teise korruse aknast, kui ta kõndis oma auto juures ja rääkis mobiiltelefoniga. Süüdistatava telefonis tehtud kõne tehti Rotland Holmese teisele töötajale ning kinnitati, et see toimus 2 minuti jooksul pärast tunnistaja poolt kuuldud valju müra. Seejärel nägi tunnistaja, kuidas süüdistatav tagurdas suurel kiirusel ja ebakorrapäraselt ning lahkus piirkonnast. Nii et see tunnistaja väidetavalt nägi süüdistatavat näidismaja peauksel oma sõiduki juures edasi-tagasi kõndimas, helistamas teisele töötajale mõni minut pärast väidetavaid laske maja sees ning seejärel ebakorrapäraselt minema sõitmas. Pidage meeles, et see on vaid tunnistaja ütlus. See on kõik. Kui prokurörid suudavad tõestada, et see on tõsi, siis see kindlasti tekitab küsimusi. Suur küsimus on aga see, milliseid muid tõendeid neil veel on. Avalduse kohaselt on see tunnistaja väga mures pärast seda, kui ta väidab, et nägi seda kõike juhtumas. Seda naist suurel kiirusel minema sõitmas. Ja nii läheb tunnistaja näidismajja ning just siis teeb ta kohutava avastuse. Nad leiavad Ashley Oaklandi maas teadvuseta. See tunnistaja helistab seejärel hädaabi numbrile 911. Meditsiinitöötajad reageerivad ja väidetavalt naaseb süüdistatav seejärel lühikese aja pärast selle ridaelamu piirkonda. Seega, vastavalt Iowa osariigi Polki maakonna kohtuarsti Lahangule oli Oaklandi surma põhjuseks mitu tulirelvahaava ja tema surma liigiks tapmine. Leiti, et talle tulistati lähedalt korra rindu ja korra näkku. Nüüd võite kõige selle kuuldes mõelda, sest on olemas tunnistaja ja see tunnistaja ütleb, et Ramsey oli väidetavalt läheduses. Kes veel seal olid? Kas sellel avatud uste üritusel oli veel inimesi, kui see väidetavalt juhtus? Seda väidavad prokurörid oma avalduses. Ühtegi teist isikut ei nähtud vahetus läheduses, kes oleks olnud seotud näidismajaga, kus Oakland maha lasti. Kõik eluruumi uksed ja aknad ridaelamus olid kinnitatud või lukustatud. Näidismajas, kust Preili Oakland leiti, ei olnud ühtegi mööblieset ega muud eset, mis oleks vastanud tunnistaja kirjeldatud mütsatustele. Ast ei olnud ümber kukkunud mööblit, purunenud klaasi ega muid kahjustusi. Mingeid võitluse märke ei olnud. Nii et kui see on tõsi, siis peab küsima, kas väidetav tapja, kes iganes see ka polnud, kas ta kasutas ära fakti, et Ashley Oakland, see kinnisvaramaakler, oli üksi. Ta oli selles näidismajas avatud uste päeval. Ja see oligi võimalus, mida väidetav tapja kasutas kuriteo toimepanemiseks. Ja asjaolu, et kõik muu selles majas tundus olevat puutumata, võib viidata sellele, et tegemist polnud röövi või mingi sissetungiga koju. Ilmselgelt on see praegu vaid spekulatsioon, sest selle juhtumi motiiv pole veel avalikustatud. Pole selge, kas õiguskaitseorganitel on selle juhtumi puhul motiiv teada. Kui Ramsey arreteeriti selle aasta märtsis, umbes 15 aastat pärast seda, kui Ashley Oakland leiti surnuna. Ja me nägime pilte Kristen Ramseyst. Tundus, et tema arreteerimine tuli vähemalt tema tuttavatele täiesti ootamatult, sest paistis, et ta elas väga tavalist elu. Ema ja ta abikaasa kasvatasid üles lapse, kes läks ülikooli. Nad käivad jalgpallimängudel. Aga siis kuuled seda ja see ei pruugi olla nii suur üllatus, kui alguses paistab.
Sest siin on üks huvitav detail. Prokurörid ütlesid, et Remzi ei ole selles juhtumis uus kahtlusalune. Tegelikult väidetavalt küsitleti teda uurimise käigus korduvalt, kuid võimude sõnul andis ta väidetavalt vastuolulisi versioone oma asukohast ja teistest sündmustest juhtumipäeval. Nüüd ütlesid prokurörid, et Remzi ütlused olid vastuolus ka teiste tunnistajate ütlustega. See iseenesest on prokuröride jaoks juba ohumärk, kuid sellest üksi ei piisa. Ainult sõnadest ei piisa, et tugev süüasi kokku panna ja ta Ashley Oaklandi väidetava tapmise eest vangi panna. Lähme nüüd tagasi aastasse 2011 ja veidi rohkem kui kuu pärast Ashley surma liigume edasi 11. maini. Ja just siis korraldati Ramsey kodus läbiotsimine ja prokuröride sõnul avastasid õiguskaitseorganid mitmeid muret tekitavaid esemeid, sealhulgas mitu tulirelva, ebaseaduslikke aineid ja vägivalda ähvardavaid plakateid. Me ei ole näinud pilte nendest plakatitest, kuid see on kindlasti suur kontrast kaitsjate poolt Kristen Ramsey kohta esitatud piltidega ja sellega, milline tema elu viimase 15 aasta jooksul välja nägi. Nüüd räägime kohe lähemalt sellest, kuidas kaitsjad püüavad Kristen Ramsey'd siin kujutada. Ja siin on veel midagi tähelepanuväärset. Kostja kodus korraldati teine läbiotsimine alles eelmisel kuul. Nii et me räägime 15 aastat hiljem, aastal 2026. Ja võimude sõnul leiti ka samasuguseid esemeid. Seega pole selge, kuidas konkreetsed esemed võivad olla seotud Oaklandi mõrvaga. Praegu on palju küsimusi vastuseta, palju küsimusi motiivi ja seoste kohta. Tiit, mis tegelikult pani Kristen Ramsey õiguskaitseorganite silmis kahtlusalusena silma, peale lugude, mis ei paistnud klappivat ja ütluste, mis paigutasid ta Ashley Oaklandi mõrvapaiga lähedusse. Kuid täpsemad teavet pole veel avalikustatud. Ja asjaolu, et need läbiotsimismäärused on mainitud prokuröride poolt kohtule esitatud dokumentides, näitab, et nad plaanivad tõenäoliselt kogu selle teabe kohtuasjas üles võtta. Liigume nüüd ajas edasi. 17. märtsil 2026 esitab suuržürii süüdistuse Kristen Ramsey'le esimese astme mõrvas umbes 15 aastat pärast Ashley Oaklandi tapmist ja Ramsey võetakse vahi alla. Alates tema surmast 8. aprillil 2011 on vastuste otsimine olnud raske koorem tema perele, sõpradele, töökaaslastele ja kogu meie Kesk-Iowa kogukonnale. Lisaks on Ashley lugu kummitanud väga hirmunud kinnisvaramaaklerite kogukonda, kes on igaveseks muutnud seda, kuidas nad avatud ustepäevi korraldavad ja igapäevaselt äri ajavad. Mõned teist, keda täna siin esindab meedia, kes on selle juhtumiga aastate jooksul tegelenud, või olid 2011 aastal mõrvapaigas, on seda jabanud. Ka teid mõjutasid Ashley mõrva üksikasjad, isiklikul tasandil rohkem kui enamik juhtumeid, mida te aastate jooksul kajastanud olete. Mis puudutab meie uurimismeeskonda, kes on hoidnud Ashley juhtumi viimased 15 aastat avatuna ja jälginud tuhandeid vihjeid. Avalikkuselt saadud vihjete ja lugematute tõendite uurimise käigus kogutud materjalide läbivaatamisega on Ashley lugu hoidnud paljusid meist öösiti üleval, mõtetes ikka ja jälle üksikasju läbi ketrades, otsides seda puuduvat lüli, mis kõik kokku seoks ja juhataks meid õigele teele, et tuvastada isik, kes selle teo eest vastutab. Uurijate pühendumus ja vankumatu tahe see juhtum lahendada on alati olnud õiglus Ashley ja tema pere jaoks. Aile 17. märtsil 2026 arreteerisid West Des Moines'i politseidetektiivid 53-aastase Kristen Ramsey ilma vahejuhtumiteta. Ta viibib hetkel Dallase maakonna vanglas. Dallase maakonna suuržürii on talle esitanud süüdistuse esimese astme mõrvas. Praegu ei ole oodata rohkem vahistamisi. Nii oluline, kui see vahistamine ka poleks, pole meie töö veel lõppenud. See juhtum liigub nüüd kriminaalmenetlusse. Ma tahan, et kõik teaksid, et Dallase maakonna prokuratuur on pühendunud Ashley Oaklandi, tema perekonna ja kõigi Dallase maakonna kuritegude ohvrite eest õigluse saavutamisele. Ma hakkan selles juhtumis isiklikult süüdistust esindama koos abiprokuröri Scott Browni ja abimaakonna prokuröri Andrea Lovikuga. Kuna tegemist on avatud juhtumiga, ei saa me oma süüdistuse üksikasju arutada.
mida ma saan teile öelda, on see, et pärast tõendite kuulamist esitas Dallase maakonna vandekohus süüdistusakti, milles Kristen Ramsey süüdistatakse Ashley Oaklandi mõrvas. Meie õigussüsteemi kohaselt loetakse süüdistatavat süütuks, kuni tema süü pole tõendatud. Ramsey paigutati Dallase maakonna vanglasse $2 miljoni suuruse ainult sularahas makstava kautsjoni vastu, mis on selles juhtumis olnud pideva arutelu teemaks. KCCI poolt viidatud kohtudokumentide kohaselt taotles Ramsey kautsjoni vähendamist $100,000 võimalusega maksta sellest 10% oma vabastamiseks. Nüüd ütles Ramsey, et nende tingimuste osana oleks ta nõus GPS jälgimisega, liikumiskeeluga, eelkohtulise järelevalvega ja passi loovutamisega lisaks kolmanda isiku järelevalvele, kui kohus peaks vajalikuks pidada täiendavaid nõudeid. Nüüd ütleb osariik, et mitte mingil juhul. Nad esitasid oma vastuväite sellele taotlusele ja me räägime mõlemast selle vaidluse poolest kohe varsti. Aga räägime sellest emotsionaalsest kohtuistungist, mis just toimus 10. aprillil, kus me nägime hästi Kristen Ramseyt ja kuulsime, kuidas tema kaitsjad püüavad teda avalikkusele esitleda. Mitte kui koletist, kes väidetavalt varjas aastaid mõrva, vaid kui heasüdamliku kogukonna liiget, kes ei oleks võimeline selliseks kuriteoks, millest teda nüüd süüdistatakse. Me nägime Ramseyt siiski. Ta oli pisarates. Ta oli ka ahelates, kui ta esitas oma seisukoha esimese astme mõrvasüüdistuse kohta. Süüdistatav esitas kirjaliku süüdistusele vastamise avalduse, mida kohus on läbi vaadanud ja ma märgin protokolli kirjalikus ettelugemises toodud süü mitte tunnistamise. Sellel istungil kuulas kohus ära ka argumendid 2 küsimuse kohta, millest üks oli osariigi poolt taotletud süüdistatava mobiiltelefoni läbiotsimisluba. Mis puudutab Braley Ramsey telefoni, siis kogu tema isiklik teave läheks valitsusele ilma igasuguse kaitstud konfidentsiaalsuseta. Kõik, mida me ütleme, on see, et ma arvan, et me saame nendega kokkuleppele jõuda, kus kui nad soovivad, võime öelda, et see on välistatud. Aga me tahaksime, et meie ekspert oleks kohal ja jälgiks seda allalaadimist, et veenduda, et isiklik teave on välja jäetud. On selge, et neil on õigus osale sellest teabest ja see võib seal peal olla, võib-olla on see nende jaoks asjakohane. Ma arvan, et neil on õigus seda saada, aga era- ja kaitstud teave, mis kuulub Iowas seadusega kaitstud valdkonda, sellele ei ole meil õigust ilma teie poole pöördumata ja konkreetset taotlust esitamata. Kui me vaataksime mobiiltelefoni läbi ja leiaksime midagi, mis ei olnud nende parameetrite sees, mille kohus läbiotsimismääruses kinnitas, peaksime kohtusse tagasi pöörduma uue läbiotsimismäärusega, et otsida neid esemeid, mis on asjakohased. Kui miski on privileegiga kaitstud, siis teeb kohus selle otsuse hiljem läbi tõendite välistamise taotluse, öeldes, et riigil ei ole lubatud seda tõendit kasutada ja selle kohta ei ole kohtupraktikat. Kriminaalmenetluse seadustikus ei ole reegleid, mis lubaksid kohtul pärast otsinguloa allkirjastamist piiranguid kehtestada. Ja seega, antud juhul austatud kohus. Me palume kohtul lubada meil täita läbiotsimismäärust ning ka kõiki tulevasi läbiotsimismäärusi, mida me võime tulevikus taotleda. Et lubada meil läbi viia uurimist, mida seadus meile võimaldab teha. Meil on hea meel anda talle kõik, millele tal on õigus. Me lihtsalt ei taha anda talle oma klientide meditsiinilisi andmeid ega tema vestlusi abikaasa, preestri või muu vaimulikuga. Tal ei ole õigust neid saada. Nüüd võivad olla teatud olukorrad, kus nad võivad selle kätte saada, kuid mitte lihtsalt üldise läbiotsimismääruse alusel, millega me hakkame tema mobiiltelefoni läbi otsima. Ma ei tahaks, et inimesed saaksid minu mobiiltelefoni, sest seal on kõik minu meditsiinilised andmed. Ja see on täpselt see, mida Braley Ramsey on õigustatud kaitsma. Nii et ma arvan, et see on lihtne lahendus, austatud kohus. See on kõik, mida ma ütleksin. Nüüd võite mõista, miks prokurörid tahaksid uurida Ramsey mobiiltelefoni andmeid. Kõnelogid, tekstisõnumid, GPS-andmed ja muud digitaalsed jäljed võivad selles juhtumis saada otsustavaks tõendiks, kui midagi peaks ilmnema. Pead siiski mõtlema ka sellele, kui palju tehnoloogia on muutunud, eriti kui rääkida mobiiltelefonidest aastal 2011. Kuid ka see, mida kaitseväitel peetakse eraeluliseks kaitstud teabeks, võib selles konkreetses olukorras saada takistuseks riigile tõendite hankimisel. Nüüd oodatakse, et kohtunik teeb sellel nädalal otsuse Ramsey mobiiltelefoniga seotud läbiotsimismääruse kohta ja me hoiame seal toimuval hoolikalt silma peal.
kuigi suurem osa istungist keskendus tegelikult sellele vaidlusele, mis puudutas Ramsey taotlust kautsjoni vähendamiseks, et ta saaks koju minna, kuni see juhtum kestab. ja kaitse kutsus isegi 3 tunnistajat ütlusi andma Ramsey väidetavalt hea iseloomu kohta. Ta oli juba esimesest päevast, 6. klassist alates väga armas inimene. Väga hea, hooliv, kaastundlik, isetu inimene. Ta teeks kõike kõigi heaks. Kas sa arvad, et Chrissy kujutab kogukonnale mingit reaalset ohtu? Ei. Lähtudes omadustest ja väärtustest, mida sa nägid Chrissil arenemas ja ilmutamas põhikoolis, progümnaasiumis ja gümnaasiumis, kas sa arvad, et ta võiks kuidagi põgeneda või mitte ilmuda nõutud kohtuistungitele? Ei. Kui kohus rahuldaks meie taotluse ja vähendaks tema kautsjonit, kas sa usud või kas sul oleks mingeid kõhklusi Chrissi naasmise suhtes sinu linna samasse naabruskonda, kus sa oled elanud 18 aastat? Parim viis sellele vastata on. Minu lapselapsed kasvasid üles minu poja ja minija majas ning nende lapsehoidjateks olime mina ja mu naine. Ja 2 pedagoogina ei saa sa millegagi läbi lipsata. Ja kui ma oleksin teadnud, et selles kodus midagi toimub, poleks tal lubatud seal olla. Ma oleksin läinud oma poja ja tema naise juurde ning nemad oleksid öelnud ei. Kas te usute, tuginedes oma kogemustele ja oma tähelepanekutele Chrissi kohta viimase 18 aasta jooksul, et ta kujutab teie kogukonnale ohtu? Ma pean ütlema, et ta on viimane inimene selles linnas, keda ma arvan, et oleks sellega seotud. Kuidas sa kirjeldaksid Chrissi iseloomu? Ta on kõige armastavam inimene, keda ma tean. Ta on hooliv, ta on kaastundlik, ta on tähelepanelik. Kas tal oli lapsepõlves vaenlasi? Ei. Kas tal oli lapsepõlves kunagi mässumeelsust? Ei. Üks meie kohtule esitatud taotlustest oli, et Chrissile võidaks määrata järelevaataja, kui ta kogukonda kautsjoni vastu vabastataks. Kas oleksite nõus olema hooldaja? Jaa. See tähendaks, et kui Chrissi rikub tingimusi, peaksite sellest kohtule teatama. Kas oleksite valmis seda tegema? Jaa. Ja kui vaja, kas Chrissi saaks teie juures elada, kui see oleks vajalik? Olgu. Teades Chrissit kogu tema elu, kas teil on mingeid põhjuseid või muresid, et Chrissi võiks kogukonnale ohtu kujutada, kui ta vabastatakse? Ei. Kas te arvate, et ta põgeneks, kui ta vabastataks? Ma tean, et üks mure, mille riik oma vastuses tõstatas, oli see, et ta võib endale viga teha. Ma arvan, et teie oleksite parimas positsioonis, et seda arutada ja neid muresid hajutada. Kas te räägiksite kohtule oma vaatenurgast? Kas see on õigustatud mure? Ei, ta ei teeks seda mitte kunagi, mitte iialgi, sest ta ei jätaks Tannerit kunagi maha. Ei. Rohkem küsimusi ei ole. Nüüd, pärast seda, kui tunnistajad olid oma ütlused andnud, esitasid mõlemad pooled kohtunikule oma lõppsõnad. Preili Ramser elas siin kogu oma elu. Tema perekond elab siin. Tema süda ja hing on Woodwardis, Iowas. Reisid, millest ta on rääkinud, osariigist väljas käimine, passi puudumine, tugev perekondlik side, kõik see näitab, et ta on selle kogukonnaga seotud. Tal puudub kriminaalne taust. Üks kiiruse ületamise trahv. See on märkimisväärne, sest see näitab mitte ainult midagi tema ja tema elu kohta, vaid ka tema iseloomu kohta. Ja te ei kuulnud ühtegi inimest ütlemas, et nad on teda narkootikumidega näinud. Nad on teda tulirelvadega näinud. Me leidsime selle kuuli kuskilt. Kohtunik, me palusime mõistlikku kautsjonit, see on kõik, mida me palume. Et ta saaks valmistuda. Get encased.
ja teha seda vabaduses koos perega, kes teda armastab ja keda ta ise armastab. See on ainulaadne juhtum. See on ainulaadne juhtum. Ja me palume teilt, kohtunik, et lähtuksite tõenditest, mis esitati kautsjoni arutamisel ja annaksite meile õiglase kautsjoni. See on kõik, mida me täna soovime. Aitäh, kohtunik. See on A-klassi kuritegu. Süüdistatavat ähvardab eluaegne vangistus ilma võimaluseta tingimisi vabastamiseks, kui ta süüdi mõistetakse. Süüdistuse olemus ise loob olukorra, kus süüdistatav võib suurema tõenäosusega põgeneda. Kui te mõistat talle esitatud süüdistuse olemust, mis hõlmab tõendeid, mitte ainult neid, mis esitati vandekohtule, vaid ka kõiki muid tõendeid, mis muide on samuti vandekohtule esitatud ja kuuluvad uurimistoimikusse. Aga kui ta sellega silmitsi seisab, siis meie hinnangul võite suurema tõenäosusega põgeneda. See võib potentsiaalselt seada ka teised inimesed ohtu. Tema elu on nüüd teistsugune. See muudab iga inimese olukorda. Tal on varem olnud juurdepääs relvadele. Kaitse ei saa meile mingit kindlust anda, et tal ei ole edaspidi juurdepääsu relvadele. Sellel kuriteol on konkreetne ajajoon. See juhtus kell 13:56. See on seotud e-kirjaga, mille Ashley Oakland saatis. See ei olnud seotud tapmisega, välja arvatud see, et ta tegi selleks õhtuks plaane. Ja siis tehakse selle järel hädaabikõne numbrile 911. See on väga tihe ajakava. Arvestades seda koos tunnistajaga, kes nägi Kristen Ramsey't selles piirkonnas ja tema ütlustega politseile, mida saab kõige paremini kirjeldada kui vastuolulisi, on selle juhtumi olemus ja asjaolud sellised, et need nõuavad kõrgemat kautsjonit. Ja sinna me paluksimegi kohtul selle määrata. Esialgu määrati see $2 miljoni suuruseks ainult sularahas ning me palume, et see jääks samaks. Nüüd ütles kohtunik, et ta esitab oma otsuse kirjalikult pärast kohtus esitatud argumentide kaalumist, kuid jättis advokaatidele protokolli järgmise märkuse. Oma otsuse tegemisel on oluline, et avalikkus teaks, et kautsjon ei ole mõeldud kellegi karistamiseks. Süüdistatavat peetakse süütuks. Teisest küljest on leitud piisav alus arvata, et süüdistatav on toime pannud väga tõsise kuriteo. Ma arvasin, et see oli samuti huvitav. Kaitsja esitas kohtule dokumendi, mis paljuski annab Ramsey eluloo koos piltidega. Kujutades teda heasüdamliku inimesena, kes elab tavalist elu, kedagi, keda ei peaks selle juhtumi edenedes vanglas hoidma. Nüüd ootame endiselt kohtuniku otsust kautsjoni vähendamise kohta ja hoiame sellel juhtumil silma peal, kui asi edasi liigub. Nüüd on selles juhtumis veel üks vaidlusküsimus seotud tõenditega, mis on arusaadav, arvestades, et see juhtum algas umbes 15 aastat tagasi. KCCI raportis viidatakse kaitsepoole avaldusele, mis esitati alles sel nädalal, väites, et prokuratuur teavitas neid sellest, et õiguskaitseorganid on kas kaotanud või hävitanud tõendeid, juhtumiinfot või mõlemat pärast Miss Oaklandi surma. Ja see on vapustav väide. Raporti kohaselt taotles kaitsepool vande all antud kinnitusi kõigi nende tõendite kohta, mida väidetavalt on hävitatud, lisaks kõiki seni riigi avaldatud menetlusmaterjale ja uurimisinfot selles juhtumis. Seega on siin veel palju küsimusi, millele tuleb vastused leida. Me hoiame selle õigusalase protsessi kulgemisel hoolikalt silma peal. Aga mida me teame on see, et järgmine kohtuistung, menetlusseisu arutelu, on määratud 19. juunile 2026. Ja pooled leppisid kokku kohtuprotsessi kuupäevas 11. jaanuaril 2027. Sellega on kõik saatega On The Case, mida esitleb Law and Crime. Tellige meid YouTube'is ja Spotify's ning me edastame ka Peacockis. Mina olen Chris Stewart. Kohtume teiega järgmisel korral.